tuang online ministry ta zauc towna bammei hei, aniu guay ta Ravguangc ruina ta kamei tuang tingkum 2022 January tarik 1 khou rui thauna asei January tarik 1 tatmei nganv khou, Ravguangc tuang suaihiam zauzian paan khou aniu meic guayna khang asei hei ta kamei tuang tingkum khou hapta 52, 52 weeks, hei tang tu 12 months, bu 12, zaeng 365, Ravguangc tuang gakloumei, Ravguangc tuang zialoumei bangc khou aniu meic guayna ta Ravguangc ruina kakaloumei paan khou asei hei tingkum kathan 2023 neihlamei tuang tingkum kathan tei laatowna bammei tuang e. Meic guayna Ravguangc tuang suaihiam sing chakna Ravguangc thuanc ku ni bam khwan e. Aniu thuanc ku bam khang ni nai e. Kalam thu sei tingkum kathan 2023 laatowna bammei Ravguangc tuang suaihiam e. Thowkumhmei maansei thu, asei heimei tuang neihlamei tuang tingkum kathan e how tow nina, how tow nina, kapanty ta kamei azuh nai bam nuh e. Ramhmei thei sw nuh nau nimei rui asei heimei tuang tingkum kathan tuang dam hei laatow ngam makna, thowkumhmei kazi kalang khou, pu sang khou, ryanrana bammei maansei azuh naina bam kan e. Kummei tiki nang ai aseimei tuang pary zang kingtowna bammei asei ramhmei kabam kabam khou nang neihlamei tuang tingkum kathan kadam gaymei laatowna bammei tei, Ravguangc tuang suaihiam sing chak mana aniu luk mak ge thei, aniu hei Ravguangc tuang suaihiam laatow guimei ram mak ge ti tuang e. Asei nang sei lungctowna bammei kaguay hei Ravguangc tuang suaihiam e twmei aniu chakna lung khang kaluaina kum tithayloumei tuang the. Asei hei aniu meic guayna khou tiningtow liu nimei tho, tingkum karani thu ta kan the. Asei thu aniu tu tingkum kathan lungc guang damei tuang panty khou, asei kathanmei tuang panty khou lungc guang tuang the. Mi kathanmei tuang panty khou lungctowna bammei hei tingkum kathanna aniu lungctowna bammei tuang ni, ramhmei aniu tuang panty khou, bumaengh tuang panty khou ne, asei hei kathanmei tuang panty khou aniu lungctowna bammei tuang ni. Sei tingkum kathan the tw bammei tiki sei aniu hapchang pumc tuang tingkum kathanna ri thu aniu khang gangmei aniu tuang bumaengh tuang panty khou khat sini laatow ni tu ram mak ge ti tuang e. Kumna asei tingkum kathan hapchang tuang panty khou laatowmei kum bumaengh tuang panty khou ni aniu tingkum kathan gaymei tei laatowna, karanv guay tei ganlou lana, aniu kathanmei tuang panty khou lungc gut dat khang sei meic guay ni khou karian nimei tuang e. Kumna khou sei hei Paul ruina Corinthianmei nunc khou hylou kamei tuang lat bam khat tei ruina, ai meic guay ni khou kumna share swlou ni e. First Corinthian 5 tuang 7 khou kumna hylou e. Nangniw hei khay kazauh makmei nthanmei ntian dum kathan sw khang khay ranv tei laa ganv tho. Khay ranv tei laa ganv o. Asei atuang pary tuang latdyn hei purge out the old twna sa e. Karanmei tei, khay ranv guay tei, karanmei twmei guay tei nang laa ganv tho twmei tuang lou aniu meic guayna kum zauc samlou khou tw tuang e. Mi tuang passage khou aniu khay ranv tei laa ganv tho twna hyloumei tabui zaeng khou khay ta salou tuang cho twmei aniu mata khat kum zauc rey khou, mi hei Paul ruina Corinthianmei nunc guay khou, nangniw khay kazauh makmei tuang ntian dum kathan tei sw khang nangniw tuang khay ranv guay tei laa ganv thu de. Mi khay ranv tei tabui tuang san salou bam tuang, Jewsmei tuang history khou zauc e thei, khay hei kabah mpeyna nthukmei khou kaniw guay hei sinsw e tei aniu guay how e. Israelmei nunc guay ruina Egypt khou ruina Kanan kandih tapat khang tapatmei ganv khou tei, kaniw guay khou Ravguangc rui saloumei, ramhmei Mousi rui kaniw tuang leader rui saloumei hei, nangniw tapat nimei ganv khou khaylou makmei ntian kabina nangniw tapat ni nai de twna sa kan tuang e. Khaylou makmei tuang ntian twmei tabui zaeng sa bam tuang cho tw thei mi hei, kabah hei khay tuang hei meaning mpeyna nai bam de, katuang context thei layna. Tiki Israelmei nunc guay khang khay hei ni mpeyna kaniw guay rui example swna piu bammei tuang kabam mpeyna nai e ti tuang e. Tabui zaeng rui khaylou makmei tuang ntian ta sa bam tuang, kabah hei thu ntian kaniloumei tuang dum khou tei khaylouna ntian ta tei tirumh kei datmei ta kaniw nkhwan bam ngam mak khe, kaganv mak khe ti tuang e. Israelmei nunc guay kaniw guay tapat nimei tuang ganv khou hei, kummei zaeng khou rui khaylou makmei tuang ntian, khayloumei thu ntian dum guay tei tirumhmei tuang khwan dat lana khou tei katuang khay, katuang power tiipatmei tu tei khwan dat ngam mak khe twmei tuang significant khat e. Kaneimei khou ruina baihmei kalam khat tu rui tabui cho tw thei, khay hei Egyptmei nunc khang Israelmei nunc guay tuang panty khou zauhmei ganv khou karanv tuang lwnlung ta tei khay ta sa nga chaplou e tw tuang e. Khay hei panty ranv ta sa bam tuang e twmei ni how e. Panty ranv ta represent sw e tw tuang e. Hei zaeng rui na, Israelmei nunc guay tuang panty khou, khay hei, piumei khou tabui khang piu cho tei aniu kalam mpeyna how kan the. Kumna sei hei Egypt khou rui na, kaniw tat patmei tuang changkam khou tei, Passover samei kan patpui ngai, guangmei ganv khou tei, kamei rui kum sa kan e, Ravguangc rui kaniw khou latdanv tiilou kan e, khay kazauhmei tuang tian tei kabam khatna khou sini nangniw kazauh nuh mak ge twna Exodus, tat patmei 13 tuang, 3 le 7 khou tei, pai tei aniu how puni, khayloumei puat guay tei tei ganv nina e. Kaniw guay rui Passover kan patpui ngai tuang, ngaimei ganv khou tei kumna kasaloumei tuang lakang nai e. Hei zaeng rui kaneimei khou zauc e thei aniu Corinthian khou khay hei tabui ta sa tuang cho. Paul rui na asei mi tuang Corinthian tuang Bible khou khay ta sa bammei thu tabui cho tw thei, paap khatni paap tuang lwnlung ta sa tuang e tini guay how e. Kummei zaeng khou rui na Paul rui na sa bammei thu mbaanv tuang lwnlung kaguay tei nang ganlou duh mak ge thei, nang ganlou duh makna nang kathanmei tuang panty khou lungc nuh mak ge ti tuang e. Khay ranv guay tei, paap guay tei ganlou duh lana nang sei 2023 tingkum kathanc khou nang tat gut dat mak ge ti thu aniu tuang tingkum kathanc hei, bumaengh tuang zat tharam makmei kandih tuang zat thana aniu guay tingkum kathanc laa tow bam tuang de. Kum zaeng rui Paul rui Corinthianmei nunc guay sa, nangniw tuang khay ranv tei nang ganv keylou, ganv nina e twna samei. Paap guay tei, paap tuang lwnlung kaguay tei nang ganv key nina de twna samei tuang e, ti tuang e. Kumna khay hei, taw sa bammei katitnamei tuang kiak tei zauc cha daihmei khou, zauc taimei nunc guay rui thay kan e. Zauc tuang, nap kanilou bammei tuang pung khou tei khay kiak katit tatlou keymei ganv khou mi tuang khay kiakmei tei rui na, zauc lam, zauc tuang, zauc cha hei timei khou tei tii rumh ngam e ti tuang e. Hei tei kumna na sei aniu khay ta sa bammei aniu Christian tuang panty khou, nang tuang church, nang tuang society, nang tuang family, nang tuang village, nang tei nang tuang country kaguayna khou hei, meic gay makmei ganv khatna rui meic simei katitna rui na, church ta sei tina lat gayna bammei, nang tuang kaikhunc ta tina lat tigayna bammei, phuamling tii bakna bammei, nam tii bakna bammei hei khay kiak kummei tuang kakiak katitnamei tuang paap tei rui, nang tuang paap zaeng mi tuang kandih khou tina problem tii bak bam tuang e. Hei tei kumna aniu guay tuang panty khou ne paap katitna sini aniu khou nai bammei ganv aniu tuang bumaengh tuang panty kaguayna ti tina tii rumh key tuang, tii amaan key tuang. Kum timei zaeng khou rui na nang, Paul rui samei nang kathanmei tuang panty khou gayna nang lungc pat ni de tw ti thu nang mi tuang khay ranv guay tei katitna sini nai bam san, nang tuang bumaengh tuang panty tei nzang nzangna khay kiakna rui na zauc cha daihmei tei tii rumh kamei kum, meic simei, meic gay makmei, Rav ta thay makmei tuang maansei akhatnamei rui na phuamling khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang society khou, nang tuang kandih khou tii kasina bammei kum, mi tei kum puni e. Kumna mi khay ranv tei, mi tuang paap tuang lwnlung tei, paap tei nang ganv nina e twna Paul rui saloumei tuang e. Example khang samei ganv khou, dui nam simei, tw sa tei khou kalam thu aniu pu sin swmei chalung zwn nai e. Chalung zwn tei glass daih khou katitna si drop khatna si zauc keyloumei ganv khou mi tuang dui tei nam si ngam pun the, chalung zwn ni nam ngam puni. Ramhmei thei sei hei poison, hu, drop akhat ngam pat keyloumei tw rui nang tuang pu, nang pumc zei riang kaguayna khou tii chulouna nang pumc ta swluai kamei kum. Asei hei aniu church khou, class sa kamei kum, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang nam khou, meic gay makmei akhatna tei rui ram kaguayna tii kasi e. Paap tuang lwnlung, paap naimei maansei khat rui na aniu tuang bumaengh tuang panty khou ni hei tei kumna, phuamling khou, church khou nang tuang bumaengh tuang panty khou katitnamei tuang paap tei rui aniu meic guayna ta tina ruin sw e, tii kasi e. Kum zaeng mi tuang Paul rui samei, purge out the old, khay ranv guay tei ganv mak san khou nuh ni twna mei nang khay ranv tei ganv nina de sa tuang e. Phuammei guay tei nangniw swn than ganv o tw tuang de. Khay ranv guay tei ganv o tw samei paap ranv guay tei, phuammei guay tei nang ganv o tw tuang the. Kum zaeng khou sei nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, aniu tuang pumc khou phuammei tanahmei guay tei ganv pat lana lung ni khou twmei Paul na Corinthianmei nunc guay khou karianmei tuang the. Khay kiakna rui na napcha pum ta tii rumh ngam e. Hei tang khou dui nam simei katitna tuang drop tei rui na dui kaguay ni tii rumh ngam a, tii nam si e. Poison drop akhatna lou keymei rui nang pumc khou zei riang guay tei nang ta sw kasi lana nang pumc tei tii thei e. Heikum zaeng nang tuang church khou, nang tuang society khou, nang tuang nam khou, nang tuang kandih khou, aniu meic simei akhatna rui na problem tii pat e. Mi tei kumna aniu tuang bumaengc tuang panty khou ni sei hei paap katik nai bammei tei rui na, aniu tuang bumaengc tuang panty khou tina nsuan keymei, tina kachangc thei keymei, hei guay tei nai bam sa sei aniu tingkum kathanc the twna aniu ta gu bam sini, nang tuang panty, atuang panty hei kathanmei tuang, kalingmei tuang, bumaengc tuang panty khou lwmmei ram mak ge tuang e. Kum zaeng khou sei aniu meic guayna khou salou nimei thu, aniu khou khay ranv guay tei sei aniu ganv keylou khou, ganv pat di khou, khay kazauh makmei tuang, thanmei tuang tian dum kathanc tei sw lana aniu lungc di khou, meic guayna khou kumna kariaklou nimei tuang the. Asei aniu khou karanmei tuang panty tei nai bam san thu, kathanmei tuang panty khou lungc ngam mak ge tuang e. Khay ranv tei ganv pat mak sa, aniu kathanmei tuang panty khou lungc ngam mak ge. Bible rui sa e, aniu zauc pui ganv khou, nangniw hei khay kazauh makmei, nthanmei tian dum kathanc sw khang khay ranv tei laa ganv tho, sa e. Kalingna nangniw hei khay kazauh makmei ntian e, kalam thu kaanv patpui ngai tuang lauziu na Khrista ta khanglou kan the. Kaanv patmei tuang Passover lamb, kaanv patmei tuang lauziu na sa Poubauhmei Jisu Khrista aniu khang khanglou kan the. Mi khou tei aniu guay tei lwmlouna aniu tuang panty tuang khay ranv guay tei, paap ni paap tuang lwnlung guay tei nang ganv pat lana Jisu Khrista hei sw mak sa, Jisu Khrista hei nang tan cham mak sa, asei nang tuang kathanmei tuang panty tingkum kathanc the na aniu neihlana bam e tiki, hei guay tuang kathanmei tei aniu kalingmei tuang kathanmei ram mak ge tw salou ni e. Hei hei 2023 aniu khang tiguangloumei khou, aniu tuang society khou, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang phuamling khou, aniu gaymei maansei khat swna, ntian dum kathanc swna aniu lungc khou, meic guayna khou kariaklou nimei tuang the. Kum zaeng nang tuang panty khou mi tuang khay ranv tei ganv pat mak sa, aniu tuang panty kathanmei tuang panty ramei, nang tingkum kathanc the na nang neihlana swanna kauna bam nuh e, mi tei bumaengc tuang kathanmei ram makmei, nang tuang zai pumc zan pumc tuang kathanmei khou na aniu lungc bam san thu Ravguangc rui chwnmei khou lungmei tuang panty kathanc ramei. Kum zaeng aniu meic guayna khou salou nimei sei tingkum kathanc 2023 lungc towmei kum, aniu guay tuang panty hei ni bumaengc tuang panty khou kathanmei tuang panty khou lungc lana, khay ranv guay aniu tuang paap, paap tuang lwnlung kaguay tei ganvlou du lana sei thu tingkum kathanc 2023 khou neihla zaeng gaymei, mang gay tuang gaymei, suaihiam laatowmei, Ravguangc dang na ranvna lungc guangmei, Ravguangc rui chwnmei tuang panty khou lungmei tuang tingkum swna, tamei guay khou success swmei tuang tingkum swna, meic guayna suaihiam laatowmei tuang tingkum sw khou twmei hei meic guayna khou kariak nimei tuang the. Nang suaihiam laatow ni thu nang tuang khay ranv tei laa ganv lana lungmei tuang panty khou sw khou, swloumei guay khou neihlamei tingkum kathanc 2023 tuang suaihiam gayna laatowmei sw kaniw tho. Amen.